Usihlalo wekomishoni yeAU umnumzana Moussa Faki Mahamat uthi umphathiswa wemicimbi yezangaphandle eChina umqinisekisile ukuba azakuphuculwa amanyathelo okuphucula isimo samaAfrika kwelaseChina okulandela isikhalazo samaAfrika aseChina esithi aphethwee kakubi ayacalu-calulwa enyanzeliswa ngovavanyo lwentsholongwane icorona besenziwa amalolo ngenkani. Umi woMzantsi Afrika ohlala eGuangzhou uxelele ijelo le-SABC indlela akhutshwe ngayo kakubi kwiflat yakhe. Kwinxalenye yevenkile kwilizwe laseChina kukho imibhalo ethintela abemi bamazwe aseAfrika ethi abavumelekanga kungena kwindawo ezithile zokutyela apho. Umi woMzantsi Afrika uyibalisa ibe buhlungu yokunyanzeliswa kwakhe ukuba ayokuba lilolo kungathandiswa yena. Monday, the 6th of April, a couple of people dressed in the COVID-19 suits came to my house. And they asked me some questions. It took about 30 minutes. Asked me questions about my travel history and anything that I've been doing in the past year since I've been here for 2 years, but in the past year that I've been in Guangzhou. And after the questions, then they took the test. So they put the swab on my throat, inside my mouth, and I was told that if the tests are negative, they will not call me the next day, but if the tests are positive, they will call me the next day. They did not call me, but however, I was told an hour after by my landlord that I need to move out of the apartment regardless of my results, because the community and the police do not want foreigners in the neighborhood. Ngaphambili uMzantsi Afrika ubuvakalise inkxalabo zingxelo zokuxaxanyiswa kwamaAfrika ze wacela ilizwe laseChina kuba liphande ezi zityholo. Kwelinye icala iChina iziphikile ingxelo zocalucalulo yatsho isithi wonke umntu kwelo uphathwa ngokufanayo. Ummeli wemanyano yeAfrika nomele onozakuzaku beAfrika eBeijing uthembise kuyibeka esweni imimiselo ethenjiswe iChina.